Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Pak Suryansa. Kemarin saya mengalami batuk berdarah. Karena itu saya bingung untuk mencari obatnya. Karena saya mencoba membuka di Google, ada solusinya. Akhirnya ketemu Propolisim namanya. Akhirnya saya mencoba beli 3 botol untuk mencoba untuk mengobati keluhan saya. Akhirnya bisa sembuh dan batuk lagi dan tidak mengeluarkan darah lagi. Akhirnya saya bersyukur karena ada pengobatan herbal yang cocok bagi saya, karena Allah yang bisa menyembuhkan saya. Oleh karena itu ada jalannya. Begitulah cerita saya yang saya alami selama pengobatan yang saya jalani. Terima kasih.